ma lähen ja tegelikult Kalev on seisus, et nad on kolmest mängust tugeva vastasega. No nii, Kuressaare tekitamas kohe võimalust ja läheb pall, jõuabki Soomrele kohale. Soomre jätkab selle edasi ka, tuleb löök, aga kõmmutab sealt nüüd Liilin. Selge oma suhtumist, et selline tore kommentar, inimlik kommentar tuli, et kõigil oli väga hea meel, et ta oma minutit sai Soomes kätte. Palli omakorda Ats Purjele. Uuesti Jüriso, tema vastas Orren pani korraks käe külge ja palli jõuab värava ette, aga läheb üle siit kuidagi. Ikkagi kukub teine pall Kaljumäele, taas Mihailov vasakul äärel, no nii, nüüd on palju tühja ruumi. Tõste värava ette, Põder paneb pea vahele, aga kukub pall värava katusele. Õigus võibolla oli selline, vaata, see nurgalöögi ära. Päris ohtlikuks tuli, aga... Pajunurv sai peaga löögile. Sa mehena seal nii-öelda siis kaitseliinis ja oleks olnud väga ebamugavas positsioon. Oi, kui hea löök! Ja latis käib ära praegu. Taavi Jüriso näitas praegu seda, mis tal jalas peidus on. Siis käis see klõps. Vaatame kõigepealt selle olukorra ära. Jermatšenko viib nüüd palli paremale. Ilin söödab kasti AR pall värava ette, aga täpselt Lepale sülle ja Lep kindlalt püüab ka. Seljas ja õigus ka toetust pakkumas, aga natuke passiivseks ei Kuressaare kaitse. Nüüd saab Põder suunata ja tegelikult ei lähe üldse palju mööda. Mänginud hästi. Äkki ma nüüd hooaja on segamine, aga pigem oli 22. Tõmmab nüüd leiab Ilini sealt. Tuleb sööt ja nüüd on pall väravas ja siit läheb Kuressaare juhtima. Suluseis. Ikkagi suluseis. Pajunurm oli see, kes palli võrku sai. Pajunurm sai palli väravasse. Vaatame. No nii. Siin. No selline. See on natuke sellise ehmatan näoga. Või kergelt. Seal silmade taga peitub külm rahu. Ja värav loeb, nii et Märten Pajunurm viib Kuressaare juhtima ikkagi esimese poola ja viimastel minutitel võib ikkagi öelda, päris riietusruumi värav see veel ei ole, aga... Ja sinna palga läheb ja Männil on oli isegi kõrgemal kui Laur, aga Laur valis positsiooni niivõrd hästi. Kas nüüd natukene... Kohtikud annud hästi mängis. Õigus läheb kasti poole, õigus läheb ja lööb ja Lep tõrjub ja see oli praegu oluline tõrje, aga no... Risser praegu jäi linnile veidi ette. Õigus virutab nüüd aer, aga Lep on taas koha peal. Päris ohtu nendest ei sündinud. No nii, nüüd läheb ja suudari peale kohe ka otsitakse, tuleb pall välja ja siis virutab peale Ats Purje, aga nurk oli päris pikka auti viskamas. Oi, pikendab nüüd Lauri ise, kui jõtkab, aga nüüd on Lep kohal. Nüüd on Lep kohal ja Soomre sai ikka päris hästi seal ennetas võtti pall tagasi aeru poolt ja läks nüüd Ermatsenko läheb löögile. No Lep kontrollis seda olukorda väga hästi, aga lööki läheb ka üles poole. Purje sööd paremale, pall vära võttu. Oi, kuidas oleks praegu Laur sinna jõudnud, võt see oleks. See oleks. Oi, nüüd Lep libastub ja Ermatsenko virutab eemalt, aga virutab üle. Pikad kaitsed kõik ees. Tõmav tagumise posti suunas palutaja kuidagi suudab oma pea sealt pikkade meeste vahelt välja sirutada. Jermatšenko lööb eemalt ja 2-0. Kuressaare läheb juhtima seda mängu. 72. minuti lõpetuseks võtab Artjom Jermatšenko ja see kauglöök, mida ta otsis ja otsis ja otsis. Nüüd on käes. Neljas löök äkki juba, eks ole? Ja võibolla isegi viies. Ja üks vähestest, kus väravavaht on väravas ka, aga nüüd sai väga täpselt alanurgale pihta ja ei olnud isegi nii tugev löök, aga hästi täpne ja ega Lepal ei olnud selles mõttes. Ju enne Kalevit ju mängis ka Paides väga pikalt ja oli üks selline selgroo mängija neil. Ja palutaja proovib uuesti sellist teravat palli sealt väravast läbi, aga jälle on see nurk terav. No nii oigus mängitakse, aga Männila on praegu vist ikkagi pank suutis seal piisavalt segada. Selle palli kohe vahelt. Ja Tõmov teeb natukene pealtvõtjatele ka silmailu kannasööduga. Oigus Männila jätkab ja Joonas Soomrel pall ees. Soomre lööb ja 3-0 ja nüüd on see mäng vist küll tehtud, sest Joonas Soomre lööb 84. minuti alustuseks ära kolmanda värava. See on täpselt see, mis tundus tulevad sellepärast, et Kalev ei suutnud palli viia ette. Küll aga oli ees palju mehi ja saarlased omakorda seisid pigem kõrgel. Ja ma ei tea, oli see kolmas katse praegu siis rünnata sellises olukorras ja mis tõi siis ka värava. Ja Soomre saab siit tõenäoliselt kogemustest tulenevalt see meeleolu nii suurt rolli ei mängi kui mõnel teisel mehel, aga palli jääb ära võtta lahtiseks ja tegelikult oli Purjel super võimalus, aga ikkagi lõpuks. Nii. Ongi kõik. No mis me ütleme? 3-0 Kuressaarele, see on ikkagi... Ja see on...